husten? Kamu sedang batuk atau bersin? Tahukah kamu, saat kamu batuk dan bersin, terjadi pelepasan virus dan bakteri melalui pernafasan, baik melalui udara ataupun cairan dari dalam tubuh yang dapat menular ke orang lain. Tetapi, kamu dapat mencegahnya dengan melakukan etika batuk dan bersin secara benar seperti berikut. Saat kamu batuk ataupun bersin, jangan lupa selalu menggunakan tisu ataupun sapu tangan untuk menutup hidung dan mulut kamu. Buanglah tisu yang sudah digunakan ke dalam tempat sampah. Jika tidak ada tisu ataupun sapu tangan, kamu bisa menggunakan lengan bagian dalam kamu seperti ini. Kamu juga bisa menggunakan masker saat kamu dalam keadaan batuk ataupun bersin. Segeralah cuci tangan kamu di air yang mengalir menggunakan sabun, ataupun kamu juga dapat menggunakan cairan antiseptik berbasis alkohol. Jangan membuang ludah ataupun dahak di sembarang tempat. Dengan menggunakan etika batuk dan bersin secara benar, maka kamu ikut membantu mengendalikan infeksi di sekitar kita.